Цогиги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда умматалда гьабураб амру. Нилъер бихьиналги цӀуялниги лъималазда нилъеца адаб малъейиланги, цӀуялазда адаб малъи гьезул убузде тӀамун течӀого нилъецаго малъейиланги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амру гьабуна. Цинги гӀемерисел нилъер къватӀал сверул бихьиналги рукӀуна, малъани малъун, малъичӀони малъичӀого руччабазде рехун тун букӀун хъулухъ. Цинги лъималазда кутакалда адаб малъи, ясал лъималазда адаб малъи улбузде рехун течӀогоги нужецаго малъейил абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда амру гьабуна. Нилъ нилъерго хъизаналъул гӀухьби руго. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Кинавниги чи вехь вуго, кинавниги чиясда цӀехезе буго жинда цебе бугеб рехъадаса абун, абун бугелъулха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъ нилъерго хъизаналъул гӀухьби руго. Кинавго вехьасда къиямасеб къоялъ жиндир рагӀияталдаса, рехъадаса гьикъизеги буго. Рехьлъи кин гьабурабилан. Дуца хъизан лъималазе воспитание кинан кьураб? Дуда божун тарал. Гьединлъидал нилъеца нилъер лъималазда лъазе гьабизе ккола, тӀаде рачӀарал гӀабидзабадеги, гӀалимзабадеги, хӀакимзабадеги, росдал мухъилъ кӀудиял чагӀаздеги, гьел гурездеги дандчӀвай гьабулеб къагӀида, куц, щивасул гьабизе кколеб адаб, гьединго гьалбадерие гьоболлъи гьабиялъул адабал, сайгъатгун рачӀаразе гьабизе кколеб жо, жидерго инсул гьудулзаби, гьесул гьалмагълъи тӀадегӀан гьабизе кколеблъи, гьел рокьун, гьезие лъикӀлъи гьабун, гьезие сайгъат кьун. Гьединаб адаб малъизе ккола лъималазда.